Warga Mangku Tamu. Iya, iya, iya. Awas, hati-hati, Bun. Ya Allah, hati-hati. Ingat, nang, awas lingsir-lingsir. Ciri-ciri yén sing mangsa, to. Abesik, cunguhné sing bisi kéné. Ini kan. Dadua, mati sing ada dana. Waduh, dilekak tengah, tengah. Konyo nih. Mati sing ada dana. Gua kaget dia. Bang, ini ada belum bawa. Nanti alasi bawa, konyo bisa beli. Balik, balik, balik. Udah, balik. Wéh, cang mulih cunguh, rék, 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 bani. Apa? Ada, ada, nih. Tadi gitu. Saya pematis. Hah? Tadi saya pematis? Tadi coklat, gitu. Saya coklat. Apa dah? Terus dalam hitam-hitaman. Hitam-hitam. Lah. Perawatan, perawatan, cara bobok bagus, ya. Kita potongnya cara céléng. Nah. Terus saya udah jadi pemberakan kowe. Masa ora céléng, ibu berakan kucit ora. Wah, apa, Mek? Wah, memang saya pernah kan mata wanita. Lo ngawang-ngawang, dia nak percaya. Masa sih mau memek mau berani sih dia sih boleh. Iya, dong, dong. Orang céléng, memangnya sih bangga dong. Bisa jauh bangkung ya. Kalau rumah, ngawang-ngawang, itu nih. Dia celaka, celaka, terus dia jatuh, jatuh. Dia jelema apa? Terus, celaka, celaka. Jero iki udah, jero iki jelipang, jelipang. Kurang apa, apa? Bina waduh. Kurenan nak wani bangun wati kumal ini sendok alias. Ini kumal ibu kaping. Coba kumal nak wani. Lamat saja dulu. Iya. Méh, méh langkung di sasur ini. Berarti Bang Sasur mau bencana. Jangan Bang Bahelo. Luirnya maweh ditutup lawan Yayati Sang Prabu. Sang Prabu Bang Yayati ngaku benar. Maweh tanu bawang wang tolo-tolo tadi kadang-kadang aweh jelek. Yayati raku sendro Kaliasem. Menawa Yayati pinaka ancangan kusira. Makana pasti wénten mriki. Luwih geni katibening minyak ancan abar-abar rodaning ulun iki. Ya, kéwala yatna kita ngamong jiwa paimanan nah. Menawi kita natar uruh ring kawisayan Sri Hyang Naya Kresna. Kita pinaka tumali ulun kaya-kaya. Pakai lampuran, pakai lampuran. Mulai stop ya. Nih, dikit. Ada apa? Pinaka Yayati ada sané medakuran kaweti ngarep. Aduh, itu janda Bang Sasur. Yang aneh dibacakan janda Bang Su. Mata nang lingkar, mata nang tiga, awan nang tiga, sing tadi awan nang. Nih, mau bikas bener. Ya, ya, janda gue bener, udah kembali sekarang. Ngaku gading memoya, ngabar-abar waktu. Enak, sentuh aku nanti kok saya ambil. Pati-pati kalau ada. Enak, kalau sira dia maya kono, ini. Mangké mijilakena. Sentokakena kawisayanta. Pakpak sira Diah Maya Kresna. Lamakana kita maweluh. Sira Diah Maya Kresna, tosta sing widodari, Betari Uma, Uma. Caksana. Tonton. Tonton mangké katon. Banget sudah titiang, siotor ring punika, mana melinggih. Mundur tadi, ampura banget, sudah titiang ledang pikayun Adnyana Druwi, makasami, mangda antar pamargi.